Keno TNT. Oh, ada keno TNT no. Ya apo dio kau ni sekewet nian main, mencet. Nah, menang. Wuhu, menang lagi. Yeay, menang lagi. Wuh. Ha. Dak lah, Don. Aku ni lah hebat nian main CTR, dak pacak kau ngalahke aku. Aku lah apal galo pentasan segalo track. Tengoklah kau kagek. Nak mano, Don? Berapo dulu dak kau tu, Don? Lah, item galo mak itu. Cupu, cupu. Nyai. Astagfirullahaladzim. Nyai minta duit, Nyai. Bukan begawe, masih nada. Nah, Nyai ado duit 2.000, eh. Nah, 5.000-nyo, nah, nitip cicilan panci. Kagek omnyo datang, kek Nyai nak ke pasar dulu, eh. Yo, Nyai.